Pamiarsa, panincapan pangrauh wisatawan Tiongkok ka Indonesia nyihnayang kahanan becik majeng sektor pariwisata nasional. Indike punika dados selah tur pakibeh majeng angga industri pariwisata ring Indonesia. Manut data Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, wisatawan Tiongkok ngrancing dados lima besar penyumbang wisatawan mancanegara pinih akeh ring Indonesia. Bali, Jakarta, Yogyakarta, miwah Manado dados destinasi favorit sane sering karauhin. Malarapan daya beli sane ageng antuk keunikan budaya lokal, wisatawan Tiongkok dados pasar sane kaandelang. Duaning asapunika, pikobet sane dangan katampenin inggih punika kirangnyane angga pariwisata waged mabasa Mandarin. Mawinan akeh pemandu wisata, staf hotel, miwah angga UMKM lokal sane meweh mabaos sareng wisatawan Tiongkok. Sane majanten sida nedunang kualitas layanan miwah kepuasan wisatawan. Nampenin pikobet punika, sawatara angga pariwisata sampun mapidabdab antuk ngamiletin pelatihan bahasa Mandarin dasar, uning ring budaya Tiongkok saha maprakanti sareng lembaga kursus tur universitas sane madue program bahasa Mandarin. Kalau melihat dari potensi yang kita amati selama ini, pangsa pasarnya cukup besar. Seperti yang kita tahu bahwa pariwisata, apa, turis dari Tiongkok itu semakin hari semakin meningkat, sehingga kita membutuhkan juga pelaku-pelaku pariwisata untuk mengerti berbahasa Mandarin, sehingga komunikasinya akan menjadi, apa, lebih baik daripada tanpa bahasa Mandarin, dan juga kebutuhan daripada tenaga kerja untuk kita bekerja sama dengan pemerintah Tiongkok juga semakin besar. Apalagi sekarang pemerintah Indonesia, apa, memiliki kerja sama yang cukup luas dengan pemerintah Tiongkok. Panincapan kompetensi basa puniki nenten wantah matetujon nincapang manah degdeg wisatawane, nanging pinaka cihna profesionalisme tur pamidabdab Indonesia antuk nyanggra pasar global. Tios waged mabasa Mandarin, uning ring preferensi wisatawan Tiongkok taler mawasana becik majeng angga pariwisata. Bunga Widrayani, Bali TV.